9726. Kiokomboria omwana one kiriri kiane. Boire buya naende omwanche omorigereria karibu sana ase ekionga chinsa ikomi chia bono morogoba rituko eri iga ria Jumatatu ekero totigaretie rituko erimo rioka tonyare gosoa omotienyi o kane, omotienyi o gatato obeire omuya naboigo omotoereru kegima. Karibu sana erieta riane Matilda Obaigwa naboigo Venny Nyaboke korwa ase ebimanyerero. Naende ekero togochaka ekionga gochaka korwa ase ecounty ya Nyamira, serikali ye county ya Nyamira nigo yatuguteire are buna nigo yabwatogete emebere goetania emerongo etato gochia ase gose gochia koenigwa ase chinsemo chiria chia Kericho chinsemo chia makaburini. Korende ne chingaki echio omogavana bwe county ya Nyamira kagosangana abariki b'amang'ana amaya nigo atebire eserekari ye county ya Nyamira nigo yabwatetie amachiko aria aganeire na koimokia ebitambokero bie richiko Ase okorusia emebere ikomi na etato gochia ase chinsemo echio chia Kericho nigo atuguteire are na goteba buna eserekari eyio temanyeti mebere yende emerongo ebere ng'ai yarwerete, eyio bono yabeire gekoreta obotutukanu ase eng'ana eyio korwa ewiki yaeta. There were 13 bodies which were supposed to be disposed from Nyamira and as a government we followed the procedure. We got court orders to dispose those bodies in any public cemetery. So my government has been disposing in Kericho and we thought it's the nearest. We listen, we listen, we Na omobunge o Nyaribari Chache, omosike Zaire Janda nigo bono anyarire gosanga nabamenyi b'ebunge eyio anene mono ase amagenderero eserekari erigetie gokora ase ebunge eyio. Kagokwana korwa chinsemo chia Taracha chingaki anyarete gotwara ebarasa na abamenyi abwo nigo omweshimiwa Janda atebire buna chipara goetania chikilomita hamsini nchie nchiche kobekwa chilami ekero bono chinsemo chinde chiachakire korosigwa ase enchera enka buna eye. Ne chingaki echio nigo atuguteire are siasa embe, siasa yokoreta obokenyomba ase chinsemo echio, naboigo baria bakomoamereria. Ekero atebire bono nigo arigetie gwekoma gwetoma na koenekia amagenderero ase ebunge eyio. Hii barabara itaanzia pale Birongo, Chirichiro, Riamokwobe, Irondi, Nyanturago. Na nimesikia hii barabara ya hapa Birongo, Nyaturubo kuelekea Nyankororo, hata hiyo nimeiweka kwa plan. Tunataka watu wetu wapate hii itengenezwe. Barabara ingine ni ya Keumbu, Riondonga, Nyaturbo, Ibeno. Sawa sawa. Barabara ingine tena ya lami ambaye imeanza inaanzia Kegati, Nyanko, Nyaguta, inaenda Ria Nyamwamu, inateremka Nyakwana, inatoka Nyakwana Nyabisabo, kutoka Nyabisamo inaelekea mpaka Nyanderema, iende malizie mpaka Amariba, ikuje Getungurumu, Omosasa, Iberia, Gesere, Nyosia, Timani, iende mpaka pale Kegati kwa maji, ikienda Kayati. Tumekubaliana na rais anakuja inspect Cancer Center ya shilingi bilioni nne ambayo inajengwa Nyaribari Chache kwa ikisaidia watoto wetu wa mama zetu wazee wetu wale ambao ni wagonjwa wa kansa, hawana haja kwenda Nairobi, hawana haja kwenda Kenyatta, watatibiwa hapa hapa Kisii Nyaribari Chache. Na ekiombe kia Kenya Girl Guide Association gekobwaterana neserekari ye county ya Kisii nigo babeire bakoenana amaegerio ane mono gochia ase abana abake abana abanyaroka bare nekerenga ekenene giokoenana. Giokoeneki buna abana aba banyarire gokina bare ne chimbwa chingiya, na nigo baborigwe kwerenda naboigo gokwanerana ekero bagenderete gokina, naboigo nabaibori baborigwe banyare koba maiso ekero bagokinia abana abaiga bonsi abake. Amarieta nkorokwa Catherine Kemunto Amaya. Catherine Kemunto Amaya igo nde e guide commissioner in charge of Nyanza region na Kisii county. Twabwate ekambi iga iga ya training abaiseke baito, Kenya Girl Guide ne movement yogokonya abaiseke batware chimbwa chingiya. Guiding negento ekiya ase abana abasubati mono abana abanyaroka. Abanto abange nigo bagotiga abana abanyaroka bagenda orosana aaria nario bagochia koiranerwa. Bono igo nare koira ribaga eri ase ogosegeta kera omoibori. Omwana oye kare esukuru, omwana kare omoke buna egurupu eye enke, achakire koagachwa, iga agotwara kobua mono bwegerwe egento gekorokwa self respect. Omwana agokina gesigete, ntokogania omotobe omonene omanya gocha gokumbu. So, igo nare koira ribaga eri ase okoiraneria ng'a mbuya mono ase abaibori baria bairire eke ekeribaga riokorika abana babo ase eclub eke kia Girl Guides. Inche nkorokwa Phyllis Nyabate, Sub County Commissioner, Kitutu Chache. Inche ning'anchete abana abaiseke naende ning'anchete koba support that is why nilijiunga na hiki kikundi. Kongosaba ng'a baria bonsi pi babwate omoyo bwa ogwancha basapoti abana abaiseke egere bakine mambia babe abarai ba mambia. Buna chingaki echi chi'erusa, igo nare gosegeta nonye ndiri okonyarekana, kera esub-county etware guiding, etware camping, so that abana baito banyore amaorokererwa amaya, kiagera korwa ase guiding eye ngosegetwa bare bakore omokia ase ekerasi. Na kobua mono naende tari omokia bwoka basome buya, naende egento kende amasikani, naende begerigwe buna baendererete gokinigwa na changes chigo happen to girls. Moroche mono ekio abanto buna abasubati gose buna abana abanyaroka abake ekero bagokina challenges chiabeire. Amatuko a bwango iga moroche obosaria obonge nigo bokonyora abana baito ande ase eng'encho yogotamanya. Omoroberio bw'Abakenya kwerikia buna abaaki chikura nigo ochakire rero rituko ria rero bene, na nigo oroche koira amatuko emerongo etato are bosio goika rituko ria Jumanne chitariki emerongo ebere na isano na isato omotienyi o kane. Na ekiombe getenenerete obochori ne chimbebe ime y'ense ya Kenya kia IEBC nigo bono kianyara gochaka omoroberio oyo ase omoyega bene onyara gokorekana ime y'ecounty ya Kwale. Egati y'abobwatani ao ao korwa ase ekiombe ekio kia IEBC nigo banyara goikerana ase omoyega oyo egati yabo omonyakerogo omonyakerogo bw'ekiombe kia IEBC Edang Ethekon nekero okoboria kwabekirwe ase abasae na abanto bonsi kwerikia buna abaaki chikura. Ndiye huyo mama akiweka vidole vyake, anaanza na kidole guba. Each citizen registered is a voice that is empowered, a future that is secured, a democracy that is strengthened and deepened. Democracy, as you all know, is not inherited. It is renewed each time a citizen registers as a voter. Ladies and gentlemen, encouragingly, we have witnessed a surge in youth registration in the recent weeks, which sends a very powerful message of inclusion and participation by our youth. And we have seen many initiatives going on, including online. And therefore, we need to sustain this momentum. We need to encourage these youthful voices to come out and shape the future of this country through registration. Theme yetu ya, uchagu, ya registration ambayo tunaanzisha siku ya leo ni kuandikisha watu ukijumuisha watu wote, wakubwa, wadogo, wachache na wengi, wamama, wazee, vijana, walemavu, kila mtu ambaye ni mwananchi wa Kenya ambaye ana kitambulisho na ambaye hajajiandikisha kama mpiga kura, hii ni wakati wake. Tunaanzisha siku ya leo, tunaendelea mpaka siku 30 kutoka leo, na tutaleta vifaa vya kuandikisha wananchi huko mashinani. Kuna ratiba iliyowekwa ambayo itatembea kutoka kijiji kwa kijiji ingine. We have put a lot of focus kwa hii voter registration, lakini nataka niambie wananchi wetu hapo mbeleni, we have been doing very poorly in the turnout. Turnout hii ni first step ya kufanya voter registration. The only way we can do a change if we turn out to vote during next year and then we vote for leaders who have got character, capacity and competence. Na omokonyi bw'omorai ase ekiama keria gia Jubilee Mosike Doctor Fred Matiang'i nigo agenderire na siasa yaye y'okogikeria naboigo koraga ebiara oborai bwaye Omosike William Ruto naboigo nababwatani ao ao b'eserekari eye ya bono. Agokwana korwa ase chinsemo chia Mumbuini ime y'ecounty ya Makueni, Omosike Doctor Fred Matiang'i nigo aborire Abakenya gwesokia ase obonge kwerikia buna abaaki ekura naboigo gokwana neriogi erimo ekero bagenderete korwanera na korigia oborai obuya. Tafadhali tuchukue kadi tupige kura, kwa sababu tunaweza kutaka yale tunataka, lakini tusipochukua kadi hatuwezi kufaulu kutoa uongozi huu. Ya mwisho ya tatu, nieleze hivi, wananchi, tafadhali tuelewane. Hatupigi siasa, hatutembei namna hii kwa sababu hatuna kazi ya kufanya. Tumekuja kuzungumza nanyi na kuwaeleza sera zetu na kuwaeleza kwamba sisi viongozi tunataka kuungana kwa sababu tunataka Kenya yetu iungane. Tushikane mkono pamoja, tusaidie nchi yetu. Mnataka tukae pamoja? Hebu nionyeshe wale mnatukubalia tukae sisi wote pamoja. Na shida ile tuko nayo Kenya hii, wananchi, uwe kutoka Nyamira kule nimetoka Kisii, ama hapa kutoka Makueni ama kutoka Kitui, sisi wote ni wamoja na sisi ni Wakenya. Tuungane, tutoe uongozi huu. Kwa nini tunataka kubadilisha nchi yetu? Kwa sababu hawa ndugu zetu ambao wako katika mamlaka, kazi imewashinda. Niwaulize nyinyi hapa Mumbuni, SHA inafanya kazi? Nani anasema eti SHA inafanya kazi? Hebu nione kama SHA inafanya kazi. SHA ifanye kazi, serikali ione kwamba tuko na shida. Tukisema kuna shida, sio eti ni porojo tunasema, tunasema mambo yale wananchi wenyewe wanasema. Mambo ya elimu, nyinyi mnajua nilikuwa waziri wa elimu. Tulipanga hii maneno vizuri sana. Mheshimiwa Kibaki alituletea free primary education. By the time Uhuru alikuja kuwa president, wale watoto wa Kibaki walikuwa wamefika secondary. Tukaendesha mipango ya elimu, we cleaned up the sector. Sasa watoto wetu hawaendi shule, grade 10 wengine wako nje. Kweli ama uongo? Shida ya capitation, pesa haingii kwa shule. Chingaki echio egati y'abarai bande korwa ase ensemo y'okoamereria eserekari bakoragwa na omosike Kalonzo Musyoka, omosike Rigathi Gachagua, naboigo negati y'abande abange nigo bono banyara gotarera gose na kogenderera siasa yabo ase chinsemo echio chia Mumbuini. Ne chingaki echio nigo banyara gokwanera emeroberi etarabake goikerana ase chiwizara ao ao ase eserekari ere abisi. Juzi kumepatikana huko Rift Valley, mji wa Kericho, miili 33. Out of that 25 ni watoto na miili 20 haijulikani ilitoka wapi. Tunahisi kwamba hiyo miili 20 ni wale watoto waliouawa Gen Z 24, 25 June 2024 na wakafichwa fichwa. Sasa ndio hii, na sisi tunataka hiyo miili ifanyiwe inaitwa DNA. Kuna wengine walipatikana kule kwa Mheshimiwa Mawathe Embakasi South ambao walipatikana wamekuwa dumped kwa quarry. Sasa ukweli umeanza kudhihirika kwamba hii serikali imeua watoto na ikawaficha. Kwa hivyo waende wasiende. Hii chakula imeiva. Kasongo mambo yake tumemaliza. Ile imebaki tu ni chumvi ya hii chakula. Kura mko. Mimi naomba kwa heshima, ndio hii safari ya kufukuza Kasongo ikamilike bila matatizo. Kura ambaye inaaminika Jamhuri ya Kenya. Siku ya uchaguzi filimbi saa 8. Si ndio? Ama mtaamka saa ngapi? Hata saa 12. Wewe hapana, unaleta mchezo saba usiku kwa sababu ni mtu ya giza. Mtaamka mapema. Wote tutaungana tutoe mtu mmoja apeleke Kasongo wapi? Mtatushika mkono? Aende asiende jamani? Asante, Mungu awabariki. Ayio nayende amange genderera koyanyora goetera ase chinsemo chiria chia Facebook, chinsemo chia YouTube, naboigo chinsemo chiria chia TikTok. Enyorere ase enchera eng'ikeranu chinsa ibere naboigo chinsa enye chia rero marogoba. Korende mbuya mono sana ekiagera kwagenderire koyetarera naboigo koyiancha botambe Getembe TV ase ensemo y'ekeonga naboigo emeroberi yende yonsi. Genderera gotwara oborigereria obuya kobua mono ase omoroberi orasoe mbe omoroberio bw'ekerorano. Inche nkorokwa Matilda Obaigwa korwa ase ebimanyererio nere Ben Nyaboke nigo akobaganeria emaragoba engiya naboigo oborigereria obuya.